نسمات هواك لها أرج، تحيا وتعيش بها المهج. ما الناس سوى قوم عرفوك، وغيرهم همج همج. دخلوا فقراء إلى الدنيا، وكما دخلوا منها خرجوا. دخلوا فقراء إلى الدنيا، وكما دخلوا منها خرجوا. قوم فعلوا خيرا فعلوا، قوم فعلوا خيرا فعلوا، وعلى درج العليا درجوا. نسمات هواك لها أرج، تحيا وتعيش بها المهج. ما الناس سوى قوم عرفوك، وغيرهم همج همج. يا بدر بذل لن أبرح عن باب الحب، فهل نلج؟ يا بدر بذل لن أبرح عن باب الحب، فهل نلج؟ فمتى بوصالك يا أملي، فمتى بوصالك يا أملي، ألحان الحب لها هزج. مولانا، مولانا، يا مولانا، الله يا مجيب دعانا، يا مولانا. مولانا، مولانا، يا مولانا، الله يا مجيب دعانا، يا مولانا. اغفر خطايانا واحفظنا وارعانا، اغفر خطايانا واحفظنا وارعانا، وزدنا إيمانا، يا مولانا، يا مولانا، يا مولانا. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 12em lanwit di mwa Rabiul Awwal. Lanwit espesial, lanwit mubarak, lanwit beni, ki'nn anons laveni de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lor sa later la. E kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn arive, Koran inn koz lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, E parmi dibien ki Nabi Karim reprezante pou mousalman, oubien nou dir pou liniver la an antie, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vini kom rahmatul lil alamin. E pou enn mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam bien, bien inportan. San iman lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou Islam pa valab. San Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou ibadat napa valab. San Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien nou dir san ki nou rekonet Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pena nou esape dan kabr. Pena esape dan kabr. Parski pou ena kestion, zordi, parmi bann pwin ki sertin inn souleve, pran so barka imam ziska so chota molvi. Deza ou kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, vedir nou bizin swiv so prinsip. Li aret la mem. Savedir, kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou li, vedir pratik Islam. Sa mem li anvi dir. Li dir ou si to kontan profet, be to bizin pratik Islam. Li vre, hak, wi. Me selman eski li aret la? Si ou reflesir bien, dan kabr, pou poz kestion, "Man Rabbuk?", kisannla to Rabb? Enn mu'min, li reponn, "Rabbi Allah", mo Rabb se Allah. Me enn fwa ki li'nn dir, "Mo Rabb se Allah", sirtou dan kabr, seki vedir li'nn fini aksepte, li'nn fini avoue tawhid. Ok. Li'nn fini pase dan tawhid. Poz li kestion, be, "Wa ma dinuk?", to din ki ete? Li pou dir, "Dini al-Islam", mo din se Islam, setadir, mwa, mo pratik Islam, mo manze, bwar ti dapre Islam, mo labiman Islam, mo namaz, tou mo bann zafer dapre Islam, ibadat dapre Islam. Be kan li'nn fini dir sa, ou realize pou enn ti mama, be, pa ti bizin dir li, "La, la, la, laport Jannat ouver pou twa, ale." Pa sa mem ti bizin fer. Me hadis la dir nou non, poz li enn trwaziem kestion. Poz li enn trwaziem kestion. Ki kestion? Get kestion la mem. Konsernan Allah, li pa dir, "Be ki to ti pe dir konsernan Allah?" Non. Li dir li, "Man Rabbuk?", to Rabb kisannla? Setadir, dimoun la, li rekonet Allah kom so Rabb. San rant dan gran detay. Pou Islam, "Wa ma dinuk?", dimoun la dir, "Abe, dini al-Islam, mo din se Islam." Be inn poz trwaziem kestion, inpe drol, pa dir li, "Be to Rasoul kisannla?" Non. Get kestion la mem. Nabi Karim dir nou pou poz kestion, "Ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul?" Ki to ti ena labitid dir konsernan sa personn la? Ou reflesi enn tigit. Ki to ti ena labitid dir konsernan sa personn la? E an repons, mousalman, li, li pou dir li dan enn fason sinp, "Huwa Muhammadur Rasulullah." Mwa, mo konn zis sa, li, li Muhammadur Rasulullah. E kafir, mounafik, ou kone ki li pou dir? "La adri, mwa, mo pa kone, mwa. Mwa, mo dir zis seki bann dimoun ti pe dir." Ou konpran la? Get diferans la, la. Mousalman, avek lasirans, li dir, "Huwa Muhammadur Rasulullah." Me sannla la, li, kan li pe dir, "Mo pa kone, mwa, mo dir zis seki bann dimoun ti pe dir." Savedir, li'nn tann agos, adrwat, seki li'nn tande, li'nn ramas samem. Ay, lir hadis la. Farista dir li, Allah fer anonse, كذبت, to'nn koz manti twa. To'nn koz manti. E la riwaya dir, kouma nou ti kone to pou dir sa, parski nou pe swiv twa depi lontan la, nou. Farista pe swiv dimoun la depi lontan la lor later, seki li pe dir, seki li pe fer, seki li pe ekrir lor Facebook. Farista swiv li bien. Allah dir, nou ti kone to pou dir sa mem twa, parski nou ti pe swiv twa lor Facebook, nou. Ah bon? To al sa koumsa twa? Hein? Normalman, nou ena bann trwa kestion la, non? Me les mo dir ou, ena enn katriem kestion. Wi. Ena enn katriem kestion. Farista pou dir li, ما علمك؟ Dan enn version, ena ما علمك؟ Kisannla inn dir twa sa, Muhammadur Rasulullah? Konpran? Kisannla inn dir twa? Parski mounafik la, li, li dir, mo'nn tann par isi, mo'nn tann par la. Alor, mousalman la, li, li dir, هو محمد رسول الله. Farista fer konfirme, kouma to'nn konn sa, twa? Alor, mousalman la, li pou dir, قرأت كتاب الله. Mo finn lir Koran. Konsernan Nabi Karim, mo'nn dir seki ena dan Koran. Seki ena dan Koran, mo'nn dir sa. Lerla ki li esape. Alor, nou sali dan dunya e dan axirat depann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan nou dir nou sali depann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo redir, gounehgar kouma gounehgar. Me selman si enn dimoun inn devlop enn vre mohabat, enn mohabat sinser pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor bizin ena enn lespwar nou pou esape. Bizin ena enn lespwar nou pou esape. Parski linn paret dan Sahih al-Bukhari, wi, linn paret dan Sahih al-Bukhari, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba, enn dimoun nek leve, li dir, "متى الساعة يا رسول الله, kan kiyamat?" Nabi Karim, apre enn ti moman, li demann li, "Kisannla ti poz kestion la?" Dimoun la lev lame, dir, "Mwa." Nabi Karim dir li, "ما أعددت لها؟" Ki to'nn prepare pou sa zour la? Get repons sahabi la, la. Sahabi la dir, "Mo pena gran amal konpare avek bann lezot mo bann kamarad, bann la inn fer plis boukou amal, mwa mo pena otan boukou amal. Me selman enn kiksoz ki mo sir lor pou mwa, إني أحب الله ورسوله, mo kontan Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam." Alor, Nabi Karim so repons. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konpran bien. Ou konpran Nabi Karim so repons avek repons ki bann dimoun pe done aster la, la, lor fame Facebook avek so imam haram tou. Met tou dan enn panie. Alor, zot dir, "Wi, to kontan profet, to bizin swiv so sunna." Ok. Me Nabi Karim dir li, "فأنت مع من أحببت." To pou ansam avek selwi ki to ena mohabat avek li. Alor, nou ena enn lespwar. Kan ena enn mohabat sinser pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa mohabat sinser la, li fer nou viv enn lot fason. Dan Sahih al-Bukhari mem, mo redir, hadis la, li pa enn hadis ki pe ankouraz dimoun fer lemal, non. Nou insan, nou ena febles, nou ena mankman. Pena enn dimoun kapav dir, "Be, mwa, mo pena okenn gouna lor mo kont la, mwa." Nou ena, petet konsiaman, oubien san ki nou ena konsians, nou tink ranpli avek gouna mem la, nou. Nou pe sarye sa mem la, nou. Dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E la, mo'nn donn enn travay bann zelev la, la, enn travay bann zelev la, la, zot rod hadis la, met li lor fame Facebook la enn kou, Bukhari la. Alor, ti ena enn sahabi, mousalman, li apel Abdullah. Letan lalwa inn desann konsernan labwason alkolik haram, li pe rod sorti, mem li pa pe kapav sot ladan. Ena boukou dimoun, li anvi sorti. Me telman li ladan, li pa enn zafer fasil. Li pa enn zafer fasil. Ou imazine enn dimoun fini abitie avek briani la, la, la. Li kapav viv san briani? Li malad. Kouma mo pe dir ou? Li malad. Pena Ramzan, pa Ramzan la, briani la, li bizin ena. Li dir mem enn fwa par semenn, mo bizin gagn ti zafer. Konpran la? Parski inn fini vinn dan li sa. Konpran? Alor li, li pe rod sorti, pa pe kapav sorti. Plizier fwa, inn koz ar li, bann sahaba koz ar li, e plizier fwa, inn gagn li, inn konsome, inn vini, Nabi Karim inn fer donn li kout fwet. Enn zour, inn vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li remarke. Li remarke Nabi Karim tris. Li pa'nn kontan. Li pa'nn kontan ki Nabi Karim tris. Dan enn riwayat dir nou ki letan li trouv Nabi Karim tris, li apros avek Nabi Karim, li met enn dialog avek Nabi Karim, li fer Nabi Karim riye. Li fer Nabi Karim oubliye so traka. Kouma dir, sa mem enn neki li ena la. Sa mem enn neki li ena, li koz, met enn dialog avek Nabi Karim, li fer Nabi Karim bliye so traka. Sa mem neki li ena. Alor, sa zour la, letan linn konsome, bann inn gagn li, inn amenn li, Nabi Karim dir, be si zot inn gagn li koumsa, ale, donn li kout fwet. Letan pe donn li kout fwet pe ale, enn parmi bann sahaba dir, malediksion Allah lor li, tou sa zour la, inn koz ar li plizier fwa, inn amenn li la, li pa pe konpran mem, li pa pe arete, malediksion lor li. Nabi Karim inn tann sa. Nabi Karim dir, pa avoy malediksion lor li. Parski seki mwa mo'nn kone avek li, yuhibbullaha wa rasulah. Li kontan Allah e so Rasoul. Malgre ki li ena so mankman la, hein. Nabi Karim dir, seki mwa mo'nn kone avek li, li kontan Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, devlop mohabat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vre, nou bizin fer zefor pou fer bann bon amal. Me sa pa ve dir ki kan enn dimoun ena mohabat pou Nabi Karim, zame li pou komet gouna. Kapav arive li komet enn gouna isi, enn gouna la. Me lesansiel, se dimoun la, li ena enn panse spesial pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. So konportman vizavi Nabi Karim, so latitid vizavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe exprim so latasman, so mohabat, so respe, so adab pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor zordi, 12 Rabiul Awwal pe rapel nou nesans de sa Rasoul la. E enn Rasoul ki nou bizin li dan dounia, e nou pou bizin li dan axirat osi. Parski ena enn hadis, enn sahabi dir, ya Rasoulallah, zour kiamat fer shafaat pou mwa. Nabi Karim dir li, wi, mo pou fer. Apre sa, li dir, ya Rasoulallah, be zour kiamat, dan sa moman ki nou pou ete la, la, kot mo pou al rod twa? Nabi Karim dir li, to rod mwa kot pe pez amal bann dimoun. Li dir, ya Rasoulallah, be si mo vinn laba, mo pa trouv twa? Li dir li, be to vinn rod mwa kot Hawz-e Kawsar. Li dir, ya Rasoulallah, si mo pa gagn twa laba, kot mo pou ale? Li dir li, to vinn rod mwa lor poul Sirat. Nabi Karim dir li, dan sa trwa plas la, to pou trouv mwa la. Savedir trwa plas dir, difisil dan meydan Hashr. Nabi Karim dir, to pou trouv mwa dan sa bann plas la mem pou ed mo oummat. Ou imazine, be pou nou gagn Nabi Karim so ed. Petet ou rapel, nou ti sit enn hadis la. Enn khadim pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn zour, dan kontantman, Nabi Karim dir li, ale demande seki to pou demande, ki to bizin, mo pou donn twa. Get sahabi la. Vreman, bann sahaba kiram, zot ti, kouma dir, zot ti ena enn lot, kouma dir, vizion mem. Li dir, ya Rasoulallah, donn mwa enn tigit letan, mo reflesir, ki mo bizin, lerla mo pou dir twa. Wi, imazine, Nabi Karim, li demande. Anplas li kapav demann ninport ki zafer, lakaz, zanimo, terin, larzan, ti kapav. Li dir, ya Rasoulallah, donn mwa enn tigit letan, mo reflesir, ki mo bien bizin, lerla mo pou dir twa. Answit, apre enn lot lokazion, letan li vini, Nabi Karim dir li, to'nn reflesir, ki to'nn panse, ki to bizin? Sahabi la so repons. Li dir, ya Rasoulallah, mo'nn pans boukou lor mwa. Lerla mo'nn ariv lor enn konklizion ki sa dounia la, ninport kouma li pou fini sa. Mo pou gagn dounia, li pou fini to ou tar. Alor, mo prefer demann twa pou axirat. Li dir, "Ya Rasoulallah, dan axirat, nek fer shafaat pou mwa." Konpran, get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li demande. Sahabi la ti kapav demann dunya, me sahabi la inn opte pou demann pou axirat. E get so vizion la, so konpreansion. Li dir, dunya, si mo pou gagne, li pou fini sa. Setadir, mem mo pou gagn ki kantite to pou donn mwa pou dunya, me toultan mo pou kite, mo pou ale, mo pou gagn mo lamor. Alor, li dir, plito donn mwa pou axirat la. Savedir, li kone, mo ena plis bezwin dan axirat, ya Rasoulallah, vinn fer shafaat pou mwa dan axirat. Nabi Karim dir li, mo pou fer li. Se sa Islam. Se sa lansegnman Ahlus Sunnah wal Jamaah. E kan nou dir dan muhabbat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan inn ariv lemwa Rabiul Awwal, kan inn ariv lindi, kan inn ariv 12 Rabiul Awwal, alor ki li Rabiul Awwal, ki li zour lindi, ki li 12 Rabiul Awwal, sa rapel nou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan sa rapel nou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rapel nou nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan sa rapel nou nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor lor nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena de zafer. Swa finn ena kontantman, par exanp, bann ferishta finn ena enn kontantman, Hazrat Amina radiyallahu anha finn ena enn kontantman, enn garson inn ne dan so lakaz. Lafami Banu Hashim ena enn kontantman, enn garson inn ne dan zot fami. Nabi Karim so dada Abdul Muttalib inn kontan. Okontrer, Hazrat Abdul Muttalib ti organiz enn, kouma nou dir, enn banke a lokazion nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Si bizin prev, nek fer mwa kone, apre nek anmemtan ou dir li komie prev ou bizin. Kouma la? Si ou bizin prev, nek dir mwa e komie ou bizin. Mo pou donn ou depi dan mo liv, mo pou donn ou depi dan ou liv. Alor, enn finn ena kontantman, me anmemtan ena enn, li pa'nn kontan. Enn, li pa'nn kontan. Iblis, Shaitan, li pa'nn kontan lor nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, mo ena avek mwa enn liv, si mo gagn li enn ti kout, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ne, Iblis, Shaitan, li, ena enn riwaya dir, ena kat lokazion ki Shaitan inn plere. E parmi bann lokazion la, parmi bann lokazion la, li dir nou, letan, vwala, li lor lekran la, فصل في المولد. Li dir nou, أن إبليس رن أربع رنات. Kat lokazion Iblis inn plere boukou, inn lamante. Right? Ki sa kat lokazion la? Li dir nou enn, رن حين لعن. Iblis inn lamante sa zour ki Allah so malediksion ti vinn lor li, ti gagn pouse. Deziem, ورن حين أهبط. E kan, deziem, kan li'nn gagn pouse depi dan Jannat, inn zet lor later. Trwaziem, ورن حين ولد رسول الله. E zour ki Nabi Karim inn pran nesans, sa zour la Iblis, Shaitan inn plere. ورن حين أنزلت فاتحة الكتاب. E sa zour ki soura Al-Fatiha ti revele, sa zour la Shaitan inn plere. Alor nou ena nou la. Enn kote isi Farishta, enn kote Amina radiyallahu anha, Hazrat Abdul Muttalib, enn kote lafami Banu Hashim, zot ena enn kontantman, Abdul Muttalib inn donn enn manze, lor kontantman nesans so ti zanfan, lot kote Iblis pe plere. Alor kouma Deobandi Tablig pe dir, swazir dan ki lalinn zot ete, mwa mo pe poz kestion mintnan, swazir twa dan ki lalinn to met twa. Swazir. Swazir ki lalign to met twa. To met twa deryer Iblis pou plere, oubien to met twa deryer Abdul Muttalib pou donn manze lor kontantman nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Konpran sa bien. Alor, ena ankor plizier liv, inn dir nou Shaitan inn plere kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ne. Alor la, ena enn kestion. Zot dir non, be, Yawmun Nabi. Nou apel li Yawmun Nabi, nou apel li Miladun Nabi, nou apel li Eid Miladun Nabi. E dir ou non, pena so plas dan Islam sa. Alor mwa, mo dir, ekout bien. Sa Islam ki zot, zot finn invante la, pena Yawmun Nabi ladan. Enn Islam ki zot, zot finn invante. Mo pou vini, hein. Si mo pankor gagn lamor, mo pou vini. Mo pou vini avek bann prev. E la mem la, seki mo ena la la, petet pou bizin apel lanbilans toutaler la. Kouma mo pe dir ou? Pou bizin apel lanbilans tou. Seki mo ena la. Me sa Islam ki bann sahaba, tabiin, tabaou tabiin, bann oulama, bann awliyaullah inn swiv, dan sa Islam la, Yawmun Nabi ena so plas. Mo ena devan mwa Al-Jami'ul Latif. Pa ninport kisannla, pa Ala Hazrat, pa Maulana Lenn Pakistan la, hein. Ay, nou pou apel li Ibn Zahira, 10em siek Hijri. Li pe ekrir listwar. Li ekrir listwar Makka. E dayer, si antie lemond mousalman ti konn li kom enn gran alim dan Makka. Enn plas, get ki li dir. Letan li pe koz listwar Makka. Li dir, "Amma al-mawalid," kanta bann lie de nesans, bann lie de nesans de bann personalite inportan, li dir, "Faminha wa huwa ajalluha." Parmi bann plas la, e seki pli spesial, pli inportan ladan, Mawlid Sayyidina Rasoulillah. Sa plas kot Nabi Karim ti ne la, se enn plas spesial. Sa landrwa ki Nabi Karim ti ne. Apre lerla, li explik nou. Li dir, "Wa jaratil aada bi Makka fi laylati thani ashara min Rabi'il Awwal." Sa lanwit, zordi 12 Rabiul Awwal la. Li dir, finn ena enn labitid parmi bann mousalman, kan ariv 12em lanwit Rabiul Awwal, fi kulli am, sak lane, sak lane, anna qadi Makka ash-Shafi'i, ziz Shafi'i dan Makka, yatahayya, li prepare. Pou ki zafer? Li ziyarati hadha al-mahall ash-sharif, pou fer ziyarat sa plas moubarak la. Ba'da salatil maghrib, apre namaz maghrib, fi jam'in azim, dan enn gran group. Minhum as-salasa al-quda. Parmi dan sa gran group la, ti ena trwa gran ziz, setadir Hanafi, Maliki, Hanbali. Trwa ziz ansam avek li. Wa aksarul a'yan, e bann gran, bann, kouma nou dir, bann gran personalite. Minal fuqaha, parmi bann faqih, wal fudala, bann fadil, bann oulama, wa zawil buyut, e bann ki, kouma dir, responsab, zot ena bann lakaz, zot ena bann dimoun posede, alor ki zot fer? Bi fawanis kasira, zot alim bann flanbo, zot fer enn, kouma nou dir, enn saf bann dimoun, enn group dimoun, zot al dan sa plas kot Nabi Karim ti ne pou fer ziyarat laba. E lerla, pli devan, li dir, "Wa yud'a fihi lis-sultan." Kan zot al laba, zot fer ziyarat sa plas la, zot ti pe fer dua pou sultan, wa li amiri Makka, e zot ti pe fer dua pou amir Makka. Wa lil qadi ash-Shafi'i ba'da taqaddum khutba. E Qadi Shafi'i ti pe fer so khutba, tousala, enn ti kozri. Thumma ya'udu minhu ila al-Masjid al-Haram. Lerla li sorti depi kot ziyarat la, li vinn dan Masjid al-Haram, e qubayl al-Isha, avan, enn tigit avan namaz Isha, e zot asize kot sa, khalfa maqamil Khalil, deryer maqam Ibrahim. E kan zot asiz laba, bann dimoun regroupe, zot fer dua dan sa plas la, e dan sa plas la, kan pe fer dua, kisannla ansam la, وأكثر الفقهاء، ثم يصلون العشاء وينصرفون. Lerla kan ariv ler Isha, zot fer Isha, apre lerla zot disperse. Seki vedir 10em siek Hijri, bann oulama, gran gran oulama, mufti dan Shafi'i, Hanbali, Maliki, Hanafi, zot pe dir, a lokazion 12em lanwit Rabiul Awwal, nou al fer ziarat sa landrwa, sa plas kot Nabi Karim ti pran nesans. Seki vedir, Ahlus Sunnah wal Jamaah, so prinsip, se prinsip de bann oulama avan. E lerla, mo ena avek mwa, seki mo ena pou explike la, petet nou pa pou gagn ase letan, me inshallah, seki reste nou pou explike apre. Kan mo pe dir, 12em Rabiul Awwal, enn zour spesial, e koumsamem lindi, zour ki Nabi Karim inn ne, sa zour la osi, se enn zour spesial. Pena konteste sa. Nabi Karim dir, li ti pe gard roza, bann sahaba dir li, kifer ou gard roza? Li dir, sa zour la mo ti ne, e sa zour la wahi inn desann lor mwa. Lindi, enn zour spesial. Dan Jami at-Tirmidhi, hadis 3762, get hadis la la. Ki'nn arive? An realite, Nabi Karim so tata Hazrat Abbas, li ti dir avek Nabi Karim, ya Rasoulallah, fer dwa pou mwa. E fer dwa pou mo bann zanfan. Nabi Karim ti kapav fer dwa la anplas. Enn dimoun dir mwa fer dwa, be anplas mo ti kapav fer dwa. Nabi Karim pa'nn fer dwa la. Li dir li, إذا كان غداة الاثنين, kan inn ariv lindi, فأتني أنت, e lerla to vini twa, وولدك, e to amenn to garson, حتى أدعو لهم بدعوة, pou ki mo fer dwa pou bann la, ينفعك الله بها, e Allah pou benefisie twa avek sa, atraver sa dwa la, وولدك, e Allah pou benefisie to bann zanfan avek sa. فغدا وغدونا. Alor, Hazrat Abdullah ibn Abbas dir, be mo papa inn ale, nou osi nou'nn al ansam. معه، فألبسنا كساء. Nabi Karim inn kouver nou avek enn dra. ثم قال, apre Nabi Karim inn fer dwa. Ki dwa? اللهم اغفر للعباس. O Allah, fer maghfirat Abbas. وولده, e pardonn so bann zanfan. مغفرة ظاهرة وباطنة. Enn maghfira aparan e enn maghfira an kasiet. لا تغادر ذنبا, enn kalite maghfirat ki napa pou les okenn gouna reste. اللهم احفظه في ولده. O Allah, protez li, fer so hifazat konsernan so bann zanfan. Text la la. Mintnan, li bon, kan enn dimoun dir ou koumsa 420, ou fini gagn per, non? 420. Ay la. Nimero paz la, la. Ki nimero paz? 420. Tradiksion Wahabi sa. Get ki Wahabi inn fer la. Arab la pe dir غداة الاثنين. Li'nn tradwir li on the night of Monday. غداة الاثنين, on the night of Monday. Be nou get enn kou, eski غداة الاثنين, get diksioner, enn sinp diksioner ki dan sa lekol SCHSE servi. Right, Koran. Get lemo ghadat, so tradiksion ki li'nn fer la. Li dir nou, early morning. Diksioner arab pe dir early morning. Bouzourg inn tradwir li on the night of Monday. Konpran sa la, kifer? Parski pou zot, Nabi Karim ti ne gramatin. Si li al tradwir sa on Monday morning, kouma dir, enn pwin for pou nou, alor ki li fer? Li sanz mo la. Konpran la? 420. Ay, pa enn kou la. Hadis la kontigne, li remet li ankor. We went with him at night. Me li pa'nn dir laylatun la, li'nn dir ghada. Lemo ghada vedir morning, early morning. Savedir Nabi Karim pe dir so tata, tata, kan inn ariv lindi gramatin, to vinn get mwa. An dot mo, Nabi Karim pe oule fer konpran, lindi gramatin, mo ne sa ler la, sa zour la, enn zour moubarak sa, to vini, lerla mo fer dua, to pou benefisie sa. E Ahl Sunna wal Jamaa, nou believe ladan. La, bann bouzirg sa, ena djinn lor zot sa. Pa fasil deal avek zot. Alor bouzirg, kan so djinn pou, kouma dir, monte la, alor li pou dir ou koumsa, be alay la, be sa hadis to'nn site la, la daif sa. Konpran la? Hadis la, daif. Fini. Nou larounn plat. Kouma pou al defann sa? Hadis la daif, inn fini mete la. Ou konpran? Isnaduhu daif. Ya, twa, to pe swiv hadis daif. Nou'nn kwinse. Alor, mo donn ou koulou rive la. Mo donn ou koulou rive la. E lerla ou dimann bhai la si li kapav sot dan koulou rive la, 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 la. Wi. Get enn kou la. Laba la, 420, 410, li dir mwa hadis la, daif. Mishkatul Masabih. Right? Tahqiq Muhammad Nasiruddin Albani. Hazrat Nasiruddin Albani, gourou. Mem hadis la, la, li met li la. Get li enn kou, ki li dir la. Li fini met hadis la, la, "Idha kana ghadat al-isnain, fa'tini anta wa waladaka." Mem hadis la, la, anba li met enn not, ki li mete la, bann zelev, lir li. Hein? Dir li for. Isnaduhu jayyid. Konpran la? 410 dir hadis la feb. So gourou dir non, hadis la korek. Konpran la? Nou konpran la? Bann la al sa koumsa. Konpran la? Bann la al sa koumsa. Nou get enn kou enn lot plas ki nou kapav gagne la. Ay la. Taler la, mo ti sit ou hadis la, sete Tirmizi. Sahih Sunan Tirmizi. Par Hazrat Muhammad Nasiruddin Albani. Ay. Trwaziem volim. Ay la, hadis la, la. Hadis ki dan Tirmizi la, get Albani ki not inn mete la. Hasan. Alor, 410 dir hadis la daif, Albani dir non, hadis la bon. Savedir zour lindi, enn zour moubarak sa. E se sa akida Ahlus Sunna wal Jamaa. E sa zour moubarak la, se lakoz nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ne, definitivman, se enn rahma. Alor, mousalman exprim so kontantman. Nou gagn bann lokazion, aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, anvway daroud ek salam, tousa. Alor, zafer la, lafiev la monte, bann la dir ou koumsa, be, bida sa, profet pa'nn fer. Profet pa'nn fer. Ok, nou dir pou enn ti moman, nou aksepte. Nou aksepte li, profet pa'nn fer, to pe dir mwa la. Savedir twa, tou zafer ki profet pa'nn fer, to pa fer. Li bizin koumsa. Si to pe dir mwa konsernan Yawmun Nabi, alor nou met li kler la. Tou seki profet pa'nn fer, to pa fer twa. Alor lerla, mo pe dir, so Sudais.